Ang Satuya pong Santa Misa, so poon sa first day kang novena, digdiyan sa parokya. So sa loob po kang simbahan, mayo naman kita mga restrictions, pero ang pakiulay talang na magamit man giraran yung face mask, saka magbalo ng mga alcohol o mga pang-protector sa satuyang sa diri. Pero mayo na po kitang restriction sa distancing. So hiling magmati-mati na lang po sa indang mga pagtaraid. Pigpuunan ang misa nobinaryo alas 5 nin hapon sa nasambit na parokya para sa Black Nazarene kan Disyembre 31, 2022. Bago ini, pigsundo kan Iyos de Nazareno Bicol Unit, banda alas 10 nin aga, kaparehong petsa sa St. Joseph Parish, Barangay Palsumbula, Camarines Sur, an imahin kan itom na Nazareno, tanganing darahon sa Holy Cross Parish, asin pamisahan nin siyam na aldaw. Sa maabot na Domingo, Enero 8, gigibuon ang traslasyon kan imahe kan Black Nazarene, babagtason kan prosesyon, an kalabaan kan Barangay Tabuco Main Road, babalyuhon ang Tabuco Bridge, didiretsuhon ang General Luna Street, masiko patuo sa Kalye Kinastilyohan, masiko pawala sa Elias Angel Street, asin matuo liwat palaog sa Plaza Quezon, kung saan inipapaagahan. Sa lugar man na ini, ipapanao sa mga devotos ang gapas na pigpahid sa imahe. Enero 9, Feast Day kan Black Nazarene, gigibuon sa nasambit na plaza ang mga misa alas 6 asin alas 9 nin aga, alas 12 nin udto, asin alas 3 nin hapon. Gigibuhon man makalis ang mga misa ang penitential procession na pupuunan sa Plaza Quezon, babagtasunan Elias Angeles, matuo sa Piborgo Street, mawala sa Peña Francia Avenue, mapundo nin dikit na oras sa Hampangkan San Francisco Parish, Barangay San Francisco. Tanganing gibuon ang seremonya nin pagdungaw kan imay ni Nuestra Señora de Peña Francia sa imay kan itom na Nazareno. Makalihis ang seremonya, padagos ang prosesyon sa nasambit na tinampo, sagkod na magliko pawala sa Kalye Santonha, mawala sa Elias Angeles Street, matuo sa Piborgo Street, mawala sa General Luna Street, babalyon ng Tabuco Bridge, sagkod na makabuelta sa Holy Cross Parish. Enero 10, 2023, gigibuon ang misa alas 6 nin aga, alas 8 nin aga, tatapuson ang ika-34 selebrasyon kan kapistahan kan Black Nazarene sa siyudad Dinaga, sa paagi kan paghatod sa imahe, pabalik sa St. Joseph Parish sa nasambit na banwaan. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto sa ibang bareta, dagdag na mga dayong investors bigla na umang maralaugan sa Ciudad Dinaga ngunya na taon 2023. Ang detalye sa ni Joel Suri. Positibo ang pananaw ni Mayor Nelson Ligacion na igwapang mga investor na maaramot sa Ciudad Dinaga para man magtugdokan sa indang negosyo asin mamumuhunan digdi sa naga. Sigun sa alkalde, igwa nang nakatagamang 25 hektaryang lote ang gobyerno lokal sa Barangay Carolina na iyong magiging industrial zone o economic zone para man magbugtak ang mga darakulang negosyo asin industriya na madara ni mas dakul na trabaho sa mga taga-syudad Dinaga. Sinabi kang alkalde na igwa na siya mga kinaurulay ng mga investors, dangan positibo ang sa iyang pananaw na maaaprobahan sa primerong quarter kan taon na ang Presidential Proclamation na madeklara sa 25 hectare na lote kan syudad bilang sarong economic zone. Pag mas dakol na negosyo po baga, mas dakol na trabaho as in hanap buhay. Iyan man ang dahilan, kaya very optimistic po ako na sana within the first quarter of the year, makasecure na po kita in Presidential Proclamation proclaiming the 25 hectare property sa May Carolina as industrial zone or economic zone. Tanganing mapo na naman po si pagkonstruhir nin mga magkakanigong mga edipisyo duman para sa manlain-lain na negosyo na malaog dahil po ta igwa ng siring na deklaradong economic zone. Iyo lang po yan ang pigahalat kan ibatang mga investors. Inahalat po ninda yan, inulit may incentives kaya yan na itinatao ang gobyerno national. May tax holiday na inaapo. Dugang pa kang alkalde kan bulan pa kang Setyembre 2022 sa Indanang Dilacao sa Philippine Economic Zone o PESA ang pagdeklara sa nasambit na lote na maging Industrial and Economic Zone kung saan nai-endorso naman ini sa Office of the Executive Secretary dangan nilalaumang maaprubahan kan Malacanang ngunya na taon.
tama po si representation sa kuya, maging kang Office of the Presidential Legal Office. So, may pinapakiulayan man na po kita na magtabang tanganing makuata ang Presidential Proclamation. Dako lang karahayan ang dadarahon kung magkakaigwa kita nin economic zone or industrial park. Ang inaasahan ta po about 6 or 7 more investors. Igwa na kitang saro. Iyon na lang talaga itong pigahalat, si Presidential Proclamation. And nagpromesa man sa tuya ang Director General Cantesa, who is incidentally a Bicolano. Natatabangan kita sa pagkumbinsi, pagdaranin mga investors digdi sa Naga. As in, kung mangyari po yan, nag-aasa kita nin 5 to 10,000 new employees in Naga City. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solido. Mientras tanto, surplus collection kan local economic enterprises sa Ciudad de Naga kan taon 2022 idudugang sa 2023 annual budget kan syudad. Ang detalye sa ni Paulo de los Santos. Piglalauman na mabilang sa laog nin halipot na panahon ang kantidad kan pondo na nagsobra sa target collection kan nagkapirang opisina kan lokal na gobyerno kan nakalis na taon. Sigun kay Alkalde Nelson Legacion, ang fondong nagsobra sa koleksyon idudugang sa 1.5 billion pesos na annual budget para sa presenteng taon, hababa sa 1.6 million annual budget kan nakalis na taon. Aminado ang alkalde na malilimitaran ang operasyon kan lokal na gobyerno huli sa pagbaba kan annual budget. Alagad nanutaran sa Market Enterprise and Promotions Office ang 10 milyones pesos na nagsobra sa 52 milyones pesos na target collection kan nasambit na opisina kan 2022 susuga sa sendang preliminary financial report na pigsumiter sa opisina kan alkalde. Pigsabi pa kan alkalde may sobra man na fondo sa target collection kan Bicol Central Station o BCS kan nakalis na taon, alagad pigalat pa kan sa iyang opisina ang preliminary financial report kan nasambit na terminal. Apwera sa BCS, pigalat naman kan alkalde ang report kan Naga City Abattoir as in City Treasurer's Office. Dugang kan alkalde sa katapusan pa kan Marso, maaaraman ang total na kantidad kan surplus sa koleksyon kan mga nasambit na opisina, alagad naglalaom ang alkalde na mabilang na sa laog nin halipot na panahon. So, at the end of the month of March, magiging malinaw na po, o kaya hopefully earlier, kung gurano po si magiging surplus. So, dagdag po yan duman sa 1.5 billion budget. Mientras tanto, pigsyerto kan alkalde na mayong empleyado kan lokal na gobyerno ang hahaleon sa saindang mga trabaho huli sa pagbaba kan annual budget sa presenteng taon. Piglinaw kan alkalde, hahalion ang si isay man na empleyado kung magbalgar sa regulasyon kan lokal na gobyerno, nakakomiter nin madata o naging imbwelto sa mga aktibidad na pigpapangalad kan lay asin irekomendar kan head of office for non-renewal kun job order, contractual asin casual employee. Nabanggitan po si pagbawas nin empleyado. Pero daita po yan gigibuhon. Kaya subago nag-anonsyo po ako na mayong tatanggalon na empleyado, anuman si categorization niya, permanent, casual, job order, or contractual. Maliban na lang kung may naginibong daimaray, may nabalgar na regulasyon, as in recommend kan head of office, kan department head, na dain na i-renew. Pero that is with respect to casual, job order, and contractual employees. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, Center for Safety and Resiliency sinibapang mga infrastructure projects kan Ligasyon Administration iglalaumang pupunana sa ngunyan na taon 2023. Ang detalye sa ni Joel Solido.
Sinaro-saro ni Alcalde Nelson Ligasyon ang mapupuunan ng mga proyekto, infrastruktura na nakalinyad ang iimplementar asin ipatrabaho ngunya na taong 2023. Sa pahayag kang alkalde, nakasecure ning total na 906 million pesos na pundo ang gobyerno lokal sa tabang kang mga ahensya de gobyerno asin mga senador para man marealisar ang mga darakulang proyekto asin infrastruktura na labi ka-importante sa syudad na papakinabangan para sa padagos na pag-uswag kang Naga City asin ekonomiya kaini. Kabali na sa mga mapupunan na ipatugdok o ipatrabaho na mga importanteng infrastruktura ngunya na taon na kang gobyerno lokal, iyo ang first phase kang Center for Safety and Resiliency sa Barangay Balatas. Inisyal man na pupunan ng pagkonstruwera kang 5,000 plus capacity na modernong convention center sa Barangay Carolina, mga road widening and road improvements sa maninlain na mga major roads asin new access road kan syudad asin iba pa. Ang mga nasambit na mga proyekto suway pa sa mga ongoing na mga mayor na proyekto kan syudad na naimplementar kang nagtalikod na taon na ka mga national agencies na nagtatarabang para man mafunduhan asin marealisar ang mga proyektong nasambita na madaranig dugang pangkabuhayan asin trabaho sa mga taga-syudad Dignaga na mas mainganyar pa di mga dugang na investors na mamuhunan digdi sa syudad. Inasiguro pa kang alkalde na panagos ang paghinguwakan sa iyang administrasyon na makakuha ding dugang pa mga suporta asin fundo para man sa mga proyekto asin programa kan syudad. Dawa na nga ni igwaning pagbawa sa national tax allocation dangan pagbaba kang annual budget kan syudad para sa 2023. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, requisitos na nagdedeklara sa Naga bilang highly urbanized city dapat na daang isumitir sa Malacanang tanganing permahana ni Presidente Bongbong Marcos. Ang detalye sa ni Paulo de Luzon. Tanganing madugangan ang investor sa Naga kinakaipuhan ng isumiter kan City Planning and Development Office sa opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga requisitos tanganing ideklara bilang highly urbanized city ang syudad din Naga. Segun kay Konsyal Salvador del Castillo, Chairman kan Committee on Rules and Privileges kan Sanggunian, 2 beses nang nagpasar ang sanggunianin resolusyon para sa deklarasyon kan Presidente sa syudad din Naga bilang highly urbanized city. Apwera sa resolusyon, pigtakwana kan Philippine Statistics Authority o PSA asin kan Bureau of Local Government Finance ang syudad din Naga nin sertifikasyon patunay na ang syudad kalipikado ng ideklara bilang highly urbanized city susog sa Local Government Code sa Section 452 kan Local Government Code ang sarong syudad na may populasyon na 200,000 na residente sa lindong kan lokal na gobyerno na may 50 milyones pesos na annual income maninigo ng midbidon bilang highly urbanized city. Sa 2020 census kan PSA, nag-abot na sa 200,000 ang populasyon kan syudad din Naga, mantang piggaabot naman nin labi sa 50 milyones pesos ang annual income kan syudad. Pigsabi pa kan konsehal na ang orihinal na imprenta asin kopya kan resolusyon asin ang mga sertipiko gikan sa mga nasambit na ahensya kan gobyerno nasyonal, mga requisitos na nakompleto na kan lokal na gobyerno na pigalat na sanang i-deliver sa Office of the President. Pigtawan doon ni Del Castillo na makakatrakar panindugang na investors ang syudad din Naga oras na madeklara ining highly urbanized city. Ano na lang pagigibuhan? I-submit lang si resolution, si kopya kan resolution, pati si itong mga dokumento na kinakaipos. Yaon na si certification hali sa Philippine Statistics Authority. Yaon na si certification hali sa Bureau of Local Government Finance. Yung man lang yan, duwang legal document na yan, ang kaipuhan under, pero kung ko napasala, Section 452 and 453 kan Local Government Code. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Business One-Stop Shop, madurar hastang petsa 20 kan Enero. Ang detalye sa ni Joel Sulina. Pinuuna na kan lokal na gobyerno kan syudad Dignaga petsa 3 kang Enero 2023 ang Business One-Stop Shop para man sa mga kababayan ta na mabayad kan sa indang business taxes asin renewal ning business permits. Siring kang kinatuudan sa primerong aldaw kan boss na kultulos ang nag-aprobisar
Ngaring amay na makapagbayad asin daay mapiniran asin magbayad paning surcharges. Como sagkod sa petsa 20 sana kang Enero 2023 ang pag-renew asin pagkuha ng business permits. Ang boss, taon-taon ginigibo para man mas maparikas ang pagproseso ka mga business registrations asin maging simple sana ang pagkakaigwaning negosyo sa syudad ng Naga sa paagi kan simplified procedures sa pag-renew asin pagkuha ng mga business permits sa paagi sana ning tulong steps sa pagsabit ni mga maninigong dokumento, pagbayad asin pag-claim kang sa indang mga permits sa laog sana ning pirang minutos kung masisecure na kumpleto ang mga maisumiter na requirements. Sa pahayag ni Alcalde Nelson Ligacion, naglalaom ang gobyerno lokal na mas dakul ngunya na taon ang mabukas ning bagong negosyo asin ma-renew kan sa indang permits kung mamayo namang naging istriktong pagpapasunod ka mga health protocols dangan bukas na ang kadakli sa mga negosyo na mahatod man kang padagos na pagbangon kang ekonomiya kang Naga. Ako po nag-aasa na an sa tuyang magiging collection for business tax ngunya na bulan na January will be higher than the previous year. And tibaan makatabang man ini para matugunan si mga pangangaipo kan sa tuyang syudad, mahipnoan si kakulangan kan budget. Katuwang sa boss, iyo ang mga opisina kan City Engineering's Office para sa Building Regulation, City Planning and Development para sa zoning, City Health Office para man sa monitoring kang sanidad, asin iba pang health concerns, City Environment and Natural Resources para man sa environment hazards, City Treasurer's Office para sa payments and collections, asin ang BFP Naga para man sa fire safety kan mga establishmento o mga negosyo. Para sa Anaga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, makusog na pag-uran dahil naging ulang sa komemorasyon kan Syudad ni Naga sa 15 Martires kan Bicol. Ang detalyes hali ki Joel Sulina. Sa ibong kang naging amay ng mga pag-uranan, naging mainit man ang pagkomemorar kang mga taga-syudad ng Naga sa 15 Martires na konsideradong heroe na inaresto, kinulong, pinasakitan asin nagadan huli sa sawot sa sainda na naging parte kang revolusyon para rumpagon ang gobyerno kang maringis na pananakop kayto kan mga Kastila na nagresulta sa mas pang pagkuraba asin pagtumang kang mga Bicolano sa mga dayuhang mananakop. Sa naging minsay ni Alcalde Nelson Ligacion, ang naging nobling naginibo asin kontribusyon kang 15 martir na Bicolano padagos na nagdadanay maging sa modernong panahon ngunyan. Pareho man kang presenteng pagkipaglaban sa mga angat kang presenteng panahon na dangan ng pagtao ni mga maray na mga programa sa kapakanan at kanlambang mga syudadano, pagtao ning pantay na oportunidad asin iba pa katuwang ang lambang sektor kang komunidad para sa mas pang progresibong Naga. Sinabi pa kang alkalde na napatunay na inikan syudad na kayang hampangon asin magtrayumpo laban sa anumang angat kung ang lambang sarop magkakatuwang dangan maipapadagos ang mga napuunang mga programa asin proyekto na halog ng pangiturugan alagad ngunya na realisar asin madadagdagan pa kang presenteng administrasyon para man sa mas pang progresibong syudad. Siring kang naging ehemplo kang 15 Bicolanong martir na dahil nagpadaog sa pananakot asing angat kan mga Kastila para makaptan ang kamawutang maging malaya. To the emerging challenges that continually test our resolve as one people, those will not inhibit us from reaching our goals. We will respond to the call for adaptability and innovation. We will continue to maximize our potential and explore more possibilities to attain our aspirations. May the sacrifices of the 15 Martires continually inspire us of the many good returns of our relentless pursuit for the better. As always, being reminded, pinapagirumdum po kita, pirmi, kan sa tuyang namumutan na dating alkalde. The only way forward is to make
the best, better. Mabuhay po ang Naga! Naga na! Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sullivan. Yan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asing kan sangguniang panlunsod kanaga, siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, ini ang sendong naging parabarita Roy San Ramon, masunod na sa Tung Aramon. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tung Aramon. Diyos mo rin nasaba ng pagkaga mga tugang, asin giraray welcome po sa programang sa Tung Aramon. Ini po ang primerong edisyon ta sa taon 2023. Happy New Year po sa Gabos. Petsa 7, kan Enero. Live kita mga tugang na nadadalan sa tuya pong Facebook page, Naga City Government page, sa Naga Ngunyan News FB page. Siring man sa tuya mga partner radio stations, Bicol Idol FM, 100.5 FM, Radyo Natin, 89.5 FM. Mga tugang, ngunyan na pagkaaga, ninghuli po ta ngunyan ang primero niya itong pagharampangan sa taon na ini, pinagmarhay ta po na imbitaran ang satuya pong alkalde, ang satuya pong ama kan syudad. Tangarik pong tawanan kita kan mga maninigong impormasyon, katakod kan mga mangyayari, lalauman ta sa taon na 2023, urog na po baga na yaon na kita ngunyan sa post-pandemic recovery. Nagbukas na po ang ekonomiya kan Pilipinas, yaon man po ang padagos na pagpagantad kang syudad, kan ekonomiya, siring man kan turismo, kan salud. Maaraman ta po ang mga detalye kan mangigiribuhon kan gobyerno lokal ngunya na aldaw sa paagi po kan sa tuyang bisita. Of course, ang sa tuyang pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion. Mayor, good morning po and Happy New Year po. Marhay na pagkaaga tabi sa imo, Allen, sa Gabos po na nagdadalan, asin nagdadangog sa programa. Marhay na pagkaaga, and of course, greetings of Happy New Year sa tuya po, Gabos. Mayor, aram ta po na in your several appearances, maski po kan mga nakaagitang mga pagharampang sa mga manlain-lain na organisasyon, pag-ulit-ulit mo po si Garo problema ta for the coming year, 2023. May challenge na kinakahampang ang syudad. Ano ini, Mayor, ang detalye po kaini, and ano ang maging epekto kang pagtapyas katong national tax allocation? Bako lang po sa Naga. In fact, this is in the entire LGU, sa kuya po ni kang mga sa LGU sa Pilipinas. Tama ka tabi, Allen, asin sa Gabos na mga namumutan kong nagenyo, igwa kitang challenge na inaatubang kung ang urulay local budget. Ninhuli po, tinapyasan po talaga kan gobyerno nasyonal itong inaapod na National Tax Allocation. Si dati pong pangaran niya, Internal Revenue Allotment. Pero kaya man po siya tinapyasan, nabawasan, ninuli man po sa mandatang epekto po kan COVID-19. Dapat na aramta nasa irarom po kan local government unit si allocation na nare-receive. Bako lang kan Naga, kundi siring man kan mga barangay, iba pang mga syudad, munisipyo, asin probinsya,
sa bilog na Pilipinas, ang kantidad na sa iyang nare-receive nakadepende sa national revenue collected by the national government 3 years before the applicable year. Kaya kung halimbawa ang applicable year is 2023, ngunya na taon, ang re-receiveon ta pong national tax allocation base sa nakolektang income revenue kan national government kan taon 2020. So that was the 3 years before 2023. Iyan may meron si kasagsagan kang COVID. Si pagpuon asin naging matindi po ang tama kan COVID-19. Nagbaba halos na pundo si mga commercial transactions. Asin dahil man po kayan si usual taxes being collected including value added tax, hababaon po talaga ang collection kan Bureau of Internal Revenue, even kan Bureau of Customs. Ang resulta po kayan, insofar as Naga is concerned, around 150 million ang kabawasan. Diit na lang bago mag 150 million pesos. So kumpara kan taon 2022, wherein our national tax allocation is a little over 1 billion pesos, ngunyan, kota na 866 million pesos. Kaya lang dahil igwang duwang bagong syudad na nakriar, so magkakaigwasindang share duman sa national tax allocation for cities. So minus more than 3 million pa po yan. Kaya si satuyang national tax allocation for the year 2023 will only be a little over 863 million pesos. So pag ikinumpara mo yan, duman sa na-receive po na national tax allocation for the year 2022, around 150 million pesos po ang kabawasan kayan. Kaya, si satuya man pong approved 2023 annual budget, si naipasar po kan sanggo ni ang panglunsod, kanhuring regular session, bako itong special session na satuya pong ipinaapod, nasa 1,511 million lang po siya. Kumpara duman sa 2022 approved annual budget of 1.65 billion plus. So, pag kinumpara mo, talagang ang difference kaya, ang gap, is around 150 million pesos. So, yan po si mandatang epekto kan COVID-19. And that adverse effect will also be felt sa masunod na taon, 2024. Why? Again, following the law, the Local Government Code, si pagbabasehan ta kan National Tax Allocation for the year 2024, si revenue, si income collected by the national government for the year 2021 ay matindi pa kayan ang COVID-19. Nagpuon lang po kita na mag-recover ngunya na pong 2022. So, baad by 2025, medyo halangkaw na o malangkaw na nindiit ang satuyang national tax allocation. So gusto sabihin mo tabi, Mayor, kung ngunyan mga 150 million ang kabawasan sa national tax allocation, most probably by 2024, halos the same ang giraray. Halos the same. And baad nga ni mas dakula. Remember, kan 2020, tuminama si COVID-19 sa satuya as nagpuon si lockdown March of 2020. Pero kan 2021, the entire year, di ba, may COVID. So, for 12 months, apektado si revenue, national income. So, baad mas dakula pa si mababawas. Bakulang 150 million by 2024. Talagang ang bawi ta kaini 2025. Pero, dahil po nagpupuon naman kitang makabalik sa dati, inaasahan taman na si satuyang mga locally generated revenue, masakat man po siya. Namely, business tax na
kung sa si mga negosyante tangon yan, nagpo-process kan sa indang business permit, mayor's permit, so nagbabayad po sinda, nin business tax for gross receipts for the year 2022. So medyo halangkaw na yan kumpara kan nakaaging taon. Urog na mayor na ipinirit na si Fiesta kan September. Correct. So kadakol na mga commercial transactions, nagroruluwas na si mga tao, nakatabang po yan sa negosyo, sa ekonomiya, and of course sa trabaho. Actually, Mayor, kung nag-uulay-ulay kami kayo sa DAP, igwaman po kitang kami dumaning mga kaklase from other LGUs. Pagkasabi na ang nagangaya, ang pinakainot na LG yung nagkusog buot in time of the pandemic na bumukas giraray kang economic activities, bako lang itong magbukas, kundi ibalik si dating nakatuda na hiro for economic activities. Itong piyesta po. Itong piyesta kan September. In fact, ipo ang inaarugan ngunyan ka mga local government units. Nagkusog si buot ta ka ito. Kinusugan ta si sa tuyang buot, pero before kayan and during the fiesta, the month of September, and thereafter, itong bulan nin Oktobre, sinusumbayabayan ko po si numero kan mga nagpo-positibo sa COVID-19. Fortunately, halos mayong pagbabago eh. So gusto sabihin niya ako, tama si desisyon ta na itugot na si mga nakagawian na mga activities, tanganing mamatian kan tao, as in ang mga tao po mismo, magbalik na, okay, magpunang pagbalik sa dati. So dako lang tabang po si satuyang naging desisyon. So yan, pag-abot po sa business tax. Of course, we have our income from the operation of MEPO, People's Mall. Ang karahayan kay initial report na nakaabot po sa Satuya, Allen, iyon na na-overshoot. Gusto sabihin, sobra sinaging income kumpara duman sa target. Si target income for the year 2022 is 52 million. Pero as of December 31, I think nasa 62 million na po siya. So, inaasahan ta na niya na year 2023, baad mas halangkaw pa. Likewise, sa Bicol Central Station, nag-resume na si biyahe. Di ang gusto sabihin man kayan, si collection kan mga fees being charged for the use and operation kan Bicol Central Station. More than 50 million dapat po siya. Pero dahil nagpuon po kita after na kan election. Iya po. So, halos kabangaan kan taon. Medyo okay man na po si revenue, maneto na kita. Unlike kan 2020 and 2021, na pigsusubsidize na po si operation kan Bicol Central Station. Pero ngunyan, ang neto the last time na makaulay ko po si Mr. Nonoy Reforzado, nasa 11 million na siya. So at least Mayor, bako na ikaw ang income, dahil na losing. Ayun. Si 2021 po, garo halos 50% kang operasyon sinusubsidize. Also, itong slaughterhouse, so may revenue man po yan. So sana gabos po ini makatabang, especially this year of 2023 and the following year, magdakula, tanganing mahipnuan, si kakulangan kan itatao po sa Satuya na national tax allocation. Mayor, given this problem, ining problema tangon yan, 150 million na tapyas. In fact, garo nga ni po, Mayor, kung hihilingon ta pa, supposedly, kung may garong pandemya, bako, dapat ko ganyan, naglangkaw pa yan eh. So baka ulang 150 million ining pig-uulayan ta, baka mga nasa 180 million. Si compounding effects katong nabawas at supposedly nadadagdag for 2022. Pero Mayor, dakulon kang, sabi nga kayo, naipromesang programa, mga proyekto for Naga City. Si mga, kita po kaya baga, sa tuya kaya baga Mayor, digi sa city, kung igo kitang pigigibungon yan, sigabos na mga campaign promises mo, igo kitang garo monitoring kung inibang na itoga, nagibo na, ano na ba ang update ka ini. So igo kita kayan ginigibo digi sa city. Kumbaga just to make sure na sigabos mong itinutuga mo kang kampanya,
talagang na-i-deliver sa mga taga-Naga. Mayor, given ining problema tangon yan, 150 million na kabawasan, tapos darakulaon itong mga projects na nagkairisipan. In fact, these are big ticket projects. Ano po, Mayor, itong ginibungon yan kan sa imong opisina to make sure na in spite of this decrease, ipapadagos ang po giraray si mga projects? Sige. Alin malinaw sa sakuya na kung maasa lang sa local budget, dai marirealisar si satuyang mga pangaturugan. Manlain-lain na programa asin proyekto, kadaklan digdi, infrastructure related. Dahil man po sa pusog na pagtubod, infrastructure is the backbone of our economy. Hilingon mo po sinangyayari sa Legazpi Albay, sa Sorsogon lalong-lalo na. Kan huring sibana po kan bulan na Disyembre, si plano ko iyon na iiba si sa kuyang pamilya sa probinsya kan Sorsogon. Kan mag-apod po ako kay Mayor Hamor, kan mag-inquire kami sa mga hotels, parano. Parano. Gusto sabihon, ang dalagan kan mga Bicolano ngunyan papuntang Sorsogon. Ibo. May magayon na epekto po yan sa negosyo as in ekonomiya kan lugar. Dahil maduruman, magarasto. Di ba? Nagmamaot po an sa indong lingkod si Vice Mayor Nene de Asis as in mga pag-iriba sa Sangguniang Panlungsod. Aram ko po na kaibanan ko sa kamautan na ini ang iba pang mga opisyales kan lokal na gobyerno kanaga as in ang mga naganyo po mismo na kaipuhan ang padagos na pag-uswag kan sa tuyang syudad. Pero para mangyari yan, magkakanigong infrastructure project, civil works ang dapat na marealisar. Mga ano po yan? Mga bagong tinampo, pagpapakaray, pagpapahiwas kan mga existing roads. Likewise, si kamautan ta na makapagtugdok nin convention center. Center for Safety and Resiliency, as in iba pang mga proyekto. In other words, we are laying down the foundation, the environment for business to continue to thrive. Takong maray po ang negosyo, kung maray ang ekonomiya, nangangahulugan man po yan, nin mas dakol na trabaho as in hanap buhay. Na yun man po ang kaipuhan kan mga kahimanwa ta. So, naglista po kita nin mga kinakaipuhan na proyekto. Alagad, naging malinaw po sa satuya, lalong-lalo na tamay tapya sa satuyang budget, na dai po mangyayari ini kung maasa lang po kita sa budget kan lokal na gobyerno kanaga. Kung an sa indong lingkod, maparatukaw lang, maparahalat sa kung ano si maabot. Kaya ang ginibot na po as early as the month of July, August, Of last and year. September of the year 2022, nakiulay po kita. May mga senador po ako na pigdulok, may congressman, and then iba pang opisyalis kan gobyerno nasyonal. Nakiulay, natabangan kita, natabangan ang naga, duman sa mga proyekto na kaipuhan. As in, ako po naugma sa naging resulta. Ninuli po base sa General Appropriations Act for the year 2023. Pag sa Mayor, approved General Appropriations Act, si pundo yan kang gobyerno nasyonal. Kan gobyerno nasyonal. Yan si Pigpasar kan Kongreso, kan House of Representatives, kan Senate of the Philippines, and as approved by the President of the Republic. So, aprobado na po bagayan. May nakaabot na po sa kuyang listahan. And in fact, kasuod hali po ako sa district office, kan 3rd Engineering District, kan Department of Public Works and Highways. Kaulay ko po si Engineer Romeo Doloeras, ang district engineer, as in si mga pag-iriba po niya sa opisina. Pati sinda ugma po. May listahan sinda na ipinahiling sa sakuya. Although igwa man na akong listahan, sinasabi ninda na Mayor, iningaya si mga projects
for Naga. Arami nga yan na kadaklan dyan, si ipinakiulay mo. O yun niya ako, sasaro-saroon ta. So, malinaw po sa inda. And next week, mapunta po ako sa regional office kan Department of Public Works and the Highways dahil igwa pang mayor na proyekto na sindaman si ma-implementar asin mga naipakiulay ta. So, ano po ining mga proyekto pong ini? Mayor, siguro bago si proyekto, si detalye, siguro Mayor, sa kaaraman lang kang sa tuyang mga antabay, mga gura naman yan, Mayor, inabot ang sa ibong na ihagad para sa Naga. Ang totoo kayan, Allen, sagod nyo niyan, da ita pa masabi kung gurano siya eh. Taigwa kayang inaapod na unprogrammed appropriation. An sabi po, kan kaulay ko, Mayor, igwa pa kita duman. Igwa pa duman. Yang unprogrammed na yan, mayo iyan duman sa listahan kan GAA for the year 2023. Pero within the month, maluwas po si listahan, maaraman ta. Ang nag-aaram lang po kayan, initially, iyo po ang presidente kan Pilipinas, siyempre sa paagi din kan sa iyang budget secretary, DBM. Plus siguro si executive secretary. Ang presidente kan Senado, asin ang speaker kan House of Representatives. Pero igwa po kaya kita mga pigdulok na harani sa Speaker of the House, na harani sa Senate President. So, hilingon mi pa kung igwa pa duman. Pero si firm funding commitment is around 1.5 billion. 1.5 billion. In other words, igwa umayo duman sa unprogrammed dahil igwa kitang duwang mayor na project na daiman matatapos. Si commitment sa satuya, natatapuson po ninda ito in 2 or 3 years time. Itong tinutukoy po ko pong mayor na proyekto, Convention Center, around 600 million pesos ang kaipuhan takayan. Center for Safety and Resiliency, including the technology requirement, around 400 million pesos po yan. Ayan. So, igwa na kita, for CESAR, Center for Safety and Resiliency, igwa na kitang 145 million pesos. Yan si aasikasuhon for bidding kan DPWH. And then Convention Center, initial amount of 100 million pesos. So basically, Mayor, kung totoo itong kaulay, sinasabi kan kaulay ko, ang budget for Convention Center under program, baad plus 350 po ito. So, igwa na kitang 100 plus 350, 450, diit na lang kulang. Digit na lang kulang. Pero kung mayo man duman, si commitment kan kaulay ta, iyon na sindaan matapos kayan. So, mapuon nyo niya na taon, 2023, next year, kung kulang pa, di 2025. So basically, Mayor pala, ngunyan na 2023, kung CESAR ang pinag-uulayan, kuya na, almost 1/3 kang funding requirement, available na. Correct. Available na Available po siya. na. Available na siya. And ito pong sa Convention Center, halos kuya naman. Initial amount is 100, pero kung yaon si saan program, nasa kuyan siya, 450. Sa bagay, Mayor, multi-year man talaga ang construction kang Convention Center. Ayo po. Dahil man po talaga kaya Dahil man yan in 1 year. natatapos in 1 year. In 1 year. In 1 year. Maski Mayor itong si SARTA, dakulao ng component kang si SAR, baka po dahil man talaga kakayanan in 1 year time ang So, baad igwa pong nag-iisip, naghahapot sa mga nagdadala, nagdadangog, ano sa importansya kan Convention Center? Taano ta magastunin arog kayan kadakula? Lilinawan ko po, si gasto, dahil po mahali sa lokal na gobyerno Naga, na ipakiulay ta lang po, asin padagos ng ipapakiulay. Kaipuan po ang Convention Center, kung nagmamaot kitang padagos na itulod ang maray na pagninegosyo asin ekonomiya sa satuya pong syudad.
Ang Legazpi, Iguapong Convention Center. Ang Sorsogon, Iguapong Convention Center. 3 weeks ago, kaulay ko po ang presidente kan PICPA, Kamsur. Itinutulod po niya na ang convention kan mga accountants, certified public accountants, gibuhon sa Naga. Pero hinahanapan po kita nin convention center that can accommodate around 5,000 participants. Nya ko mayo kita kayan. An Iguata, itong The Tent, Avenue, Plaza Hotel, mga 1,200 lang niya ko yan. Pero Mayor, pag 1,200, kuyan lang yan, mayong lamesa. Mayong lamesa. Mayong lamesa. Classroom type. Classroom type. Ayo. So, niya ko, itaotan na niya ko yan sa Sorsogon. Sinda si may capacity ngun yan. Pero niya ko, pakiulayan taan Sorsogon, 3 or 4 years from now, kita naman, digdi sa Naga. Actually, Mayor, dyan kita po dinadaog kan mga ibang syudad. Ibang syudad, Legazpi. Dahil igawang convention center, si mga gatherings, duman nangyayari. Pag, let us assume na 3 days si convention, gusto sabihin, sa laog ng tulong aldaw, magasto ang participants in the amount of more or less 20,000 pesos. Ipo. Para sa billeting ninda, accommodation, para sa pagkakan, transportation, and some items na babakalon ninda sa lugar. Imagine, i-compute mo yan, 20,000 times 5,000. Let us assume na 5,000 ang participants. That is equivalent to 1 billion pesos sa rong convention. Kung igwa kitang, let's say, 4 na convention in a year or 5, that's 5 billion pesos. And gustong sabihin man, iyo man yan si dagdag na kwarta na malaog sa syudad na maikot para sa ekonomiya. May si mga hotels, mapapano, yaon sa food industry, magiging maugma. Dahil sinda si Macater, si suppliers, suppliers, mga restaurants. Gusto sabihin man kayan, kaipuhan ninda, nin mga tao. So, trabaho, hanap buhay. Iyo po yan ang importansya kan convention center. Kaya itinutulod ta po ini, ang sabi po nga ni kan iba, dapat ka ito pa. Kung daiman nakasabay kita, dapat nainot kita sa Legazpi, sa Kasorsogon. Kaya lang, mukhang mas maserte ang Legazpi as in Sorsogon. Sa Legazpi, kadakol duman ang nakakagibonin mga paagi para makapagdaranin kinakaipuan na pundo sa manlain-lain na proyekto. Siring man sa Sorsogon, igwasin dan Cheese Escudero. Ang barita ko for the year 2023, ang budget for Senator Cheese Escudero is around 5 billion pesos. 3.5 billion gabos yan sa Sorsogon. Kaya actually Mayor, no wonder maski nga ni bagay itong sa indang tinampo duman sa Garo Boulevard Maninda. Si Coastal Road ninda. Coastal Road ninda. Cheese Escudero po ito. Yang convention center ninda, cultural center, Cheese Escudero. Plus iba pang mga projects po duman. Nakiulay man po kita sa iya, may itatao po sa tuya, construction of a guest house, Garodor Betel. Si initial amount is 50 million. Si commitment, iyo na, ano man si kulang kayan, hihipnuan niya. And matabang pa siya sa Naga. Sa iba pang masurunod na project. Kung siguro Mayor, kung matapos ang Dormitel, Garo Friendship Hotel, Garo kita mga problema sa turugan kang Miss Biculan. Dumana. Yan. Pero Mayor, sa ngunyan, yan ang commitment ni Senator Cheese sa tuya. 50 million pesos. 50 million. Yaon na po yan sa GAA for the year 2023. Igwang senador na mas dakula si commitment. Mayor, Mayor. Si Convention Center po, Mayor, sa intay po ito itutugdok? Ang Convention Center, base sa naging consultation with the hotel owners, with the restaurant owners, kan 2019. 2019 pa as early as that. Pag-iisip ta na si pagtugdok, pag-construct ng Convention Center. Kaya lang, nagkaigwa kitang problema dahil sa COVID. Pandemic. Na focus isa to yung attention duman. So, kaito, kanhinapot ta si Metro Naga Chamber of Commerce and Industry,
even Camarines or Chamber of Commerce and Industry, ta igwa man mga negosyante na mga residente ka Naga and igwa man negosyo sa Naga. 70% sa Inda, or I think 75%, nagsabi na okay nga yan na duman sa Upper Carolina, Lower Carolina, sa may Haciendas Dinaga. As in connection with that, aram taman po baga na nagdonar na an mag-agom na aman nin 3 hektaryang daga for the purpose. So dumanta po ito tugdo an convention center. Mayor, ang convention center, yan po, siyempre ngunyan, ang kaipuhan na, dakula talaga ang convention center, lalo ngunyan na, nagbuelta talaga sa mga darakulao na mga okasyon, darakulao na events. Pero po, Mayor, siguro seating capacity na aay kang Naga. Okay. Base po sa design na pig-prepare po kan sa tuyang special projects team kan City Engineers Office, 2 levels sa tuyang magiging convention center, si ground floor for exhibition purposes, exhibits. Si second level, iyon na po ito si magiging function hall, convention hall, divided into 3 function hall. Pero pwedeng buruksan yan. Pag binuksan mo yan, capacity ka yan, 3,500. Ngunyan, magkakaigos siyang mezzanine. So, Mayor, ang convention center sa Nagang pighihiling, bako sa itong garubaga warehouse type. Bako. Na sarong floor sana. Bako. Tapos, duman sa level 2, igwa pa duman mga breakout rooms. Function rooms. Oo, function rooms, breakout rooms. So, na-mention ko igwang mezzanine. Pababa siya para hiling sinangyayari sa level 2. Ang capacity ka ito nasa 1,700. So kung i-add mo 3,500 plus 1,700, ang magiging capacity po is 5,200. Pero ini, Mayor, pinag-uulayan ta pong seating capacity, si may lamesa ini, saka si may tukawan. Si may tukawan. Garo tukawan siya. Oho. Ay, yung ang sabi ni Da. Opo. Oo. Si may tukawan na po ining garo naka-table set up siya. Ay, i-check ko lang po. Opo. Sa tuyang team. Basta ang sabi sa kuya, 3,500 po ngayon sa level 2, 1,700 itong mezzanine. So total of 5,200. Pero granting, Mayor, sabihin ta na baga with the tables, sabihin ta na po bagang 3/4 na lang ang kwenta. Still, dakula po siya. Dakula siya. So, dahil may 3 function hall ka sa level 2, depende sa numero kan participants. Kung 2,000, di itong saro lang buksan mo. Kung 3, kung 1,500, garo igwaman. So, yan. So, ini Mayor Convention Center ta, Mayor, bako man lang talaga siyang garo convention center na garo pag may okasyon sa na mga gamit. Igwa po sa mga commercial center, commercial area. Igwa sa baba. Igwa sa baba sa palibot po niya. Si Haciendas Dinaga, igwang plano po na dapat magbagay duman sa itutugduktang convention center. So garo igwang hotel and then kung 5,000 kaya dai nakakaya nun kan hotels ta Inaga. So kaya po antang another 1 or 2 more hotels and then commercial area duman. Mayor, nambit po, Mayor, si Dormitel. Related digdi sa pag-uulan ng convention center. Ini, Mayor, sa inon po siya mamumugtak in the event na, of course, siya nga pa lang si Pundo. Nakaanapar na. Para po sa edipisyong yan, dyan po yan sa Balatas. Near the New City Hospital. Sugar, Mayor, kaatubangan or nasa Kataid? Taplis nindiit. Taplis nindiit. So kung alimbawa Mayor pala natapos na sa tuyang ospital, igwang ngayon nagbabarantay, so pwedeng pwede. Ka na. Si mga nagbabarantay, yung mga kaya yan ang pakiulay, sort of condition ni Senator Chis Escudero. Kung igwang mga nagbabarantay sa pasyente, mayong madadagusan, dumana.
So igwa kitang sarong floor siguro na i-allocate saro o dua para sa sainda. Then igwa man dua na ang disenyo talagang medyo special. Siguro ini man mercy sa mga bisita taman sa syudad. Mayor, naunambitan mo din po sa bago, ngunyan kaya baga ang urulay na ngunyan sa mga syudad paduman sa pagiging smart city. Smart city. Pag sinabi pong smart city, talagang dapat interlink ang traffic, no? Nahihiling ta si namomonitor ta sa CCTV si urong si mga mayor na tinampo, si business district. Ini mayor magiging component ini katong Center for Safety and Resiliency. In fact, Tabi Allen, ang pigihiling ko, garo itong Center for Safety and Resiliency, garo ini si ma-unify kan gabos na ispuwerso ta manunungod sa bagay na ini. Ang piguurulayan dyan, of course, primarily for the peace and security of the residents and the people coming to Naga. So, may command center dyan sa itutugdok na dakulang building na ang mayor na maopisina, iyo po ang Public Safety Office na pinapamayuhan ni Mr. Rene Gumba. Pero kaibanan man po sa sarong complex, iyo po ang headquarters kan Philippine National Police, si Satuya pong City Police Office na yaon duman sa Barlin ngunyan, babayaan na po ninda ito, asin malipat po sinda digdi sa Balatas within the 1 hectare complex kan Center for Safety and Resiliency. Siring man po ang headquarters kan Bureau of Fire Protection, yaon na din po dyan. So primarily for peace and order and security. Pero dyan man po mahihiling ta si advancement kan technology na sa tuya man pong i-employ to further our purpose, not only insofar as peace and order and public safety, but also insofar as the use of various applications. Tanganing mas lalong mahalnas ang social services na pigpo-provide. So pati mayor, ining sa disaster response, ining CDRRMO, dyan na din? Iyaon na din po dyan. Iyaon. Makakaibanan po kan Public Safety Office sa sarong dakulang building. So, siguro mayor, para lang sa kuyan, although ipapailing ta po yan at dyan, ipapailing ta po sa screen, itong mga magiging features kang Cesar. So, sa nagaantabi sa to, mayor, sa radyo, kung iimahin na ron, gusto sabihin, igwa dyan yung garo darakulao na screen, no? Na mamamonitor mo ang trapiko, ang traffic lights. Iyo tabi, Allen, mamamonitor ko ano ang nangyayari sa laogan sa tuyang syudad. Ma-install po kita nin mga AI CCTV cameras. May kakayahan na mag-identify. Masakit pala mag-agi dyan. Baka po may facial recognition na eh. Duman sa mga entry and exit points, kanaga, major thoroughfares, mga lugar na pandalas pinupuntahan po kan tao. So, mahiling ta po yan. Big screen and then igawa mga smaller. Yan. So, bagay mayor, dakulaon talaga po unyan ang tabang ka mga CCTV, especially ito sa mga disgrasya sa tinampo, sa mga sa pag-iimbestigar, kan mga traffic accidents. Mapapadali si pag-solve. Si pag-solve kan mga... may sarap pa kami pig-uulayan. Itong maaraman ko niya akong kasain. Baka po, ang problema ko si mga department head, sigwa na ning nakapin sa bado kung nasa yung kangunyan. Anyway po, Mayor, ini Mayor si sa safety, sa turismo, na pag-ulayan ta na. Ngunyan, Mayor, kung maihiling ta si mga nakaaging mga aldaw, itong grabe si bulos kang tubig sa Naga, talagang nagkausa sa ning pagbabaha, especially in low-lying areas. Ano po, Mayor, ang
mga projects, of course, nagigiribuhon pa kang syudad to address inibagang flooding? Igwa kitang inaapod na urban flooding team. Yaon man po yan sa City Engineer's Office. Ang in charge po kayan si Engineer Rigor Ardesa. As early as 2020, tig-create na ang team na ini. And sa paagi ka ini, pigaaram anong mga lugar ang pandalas binabaha. As in, ano si corresponding solution. Dapat kung mapatugdok ni drainage, dapat igwang maray na outfall. Yes po. Takon mayo man marahay na outfall, mayong serbi, mayong kwenta, ang drainage magasto lang. So poon po ka ito, kadakol na po kitang mga nagkasurolusyonan na mga lugar na binabaha, ngunya dain na pong gayo. Although, minsan po may misinterpretation. Dahil ngaya igwa ng drainage, dain na ngaya babahaon, ay pambihira. Kung sobra-sobra ang volume kan tubig uran na ibinabagsak sa sarong lugar, maski pa po ang gibuhon talagang babahaon. Pero ang karahayan, as in ini po sinanotaran, halimbawa po dyan sa may Klupa, sa may Villa Karangahan, igwang panahon na binaha dahil sa sobrang volume kan tubig uran. Pero matapos po si pagbagsak kan tubig, si bulos kan tubig papunta sa outfall, sa luwasan, dahil man po nagpupundo, kaya dahil pong gayo naghaloy si baha sa lugar. Whereas dyan, halimbawa sa Klupa, igwang incident na nai-record ka ito, inabot po nin 5 aldaw, hanggang sarong simana si baha. Pero itong pinakahuri, garo sarong aldaw lang, maya na. Sa mga Mer, ako makataramaw kayo at sa Karangahan po baga ako naka-star. May beses na tulong aldaw na sa street may tubig pa. Ayun. But because of our new drainages, pagpundukan sa uran, pag luwas duman sa outfall, kulpa man si tubig ni sa laog. Iyo. So, arog na po kayan si mga nangyayari sa mga... Pero igwa pa mga lugar talaga. I must admit, may mga lugar na binabaraha pa. Minsan, dipisilon po talaga na hanapan ng solusyon sa duwang bagay. Number 1, kakulangan po ng budget. Number 2, talagang hababaon po talaga si lugar. Nasa basin area po talaga siya. Considered as such, so, dawa na siring, padagos man po kitang may instruction, baadi ko pang ibang maisip na paagi. Pero sana maintindihan na may mga lugar na sadyang hababa, as in, dipisil, mahali tulos-tulos ang tubig. For the year 2023, magkakapira po mga drainage projects in the pipeline. And in fact, iba na naibid na kabali po diyan sa may Balatas, diyan po sa may Uswag Balatas. Tabi na baha po diyan. So, mga diit na lang pong panahon, bulan, makakapag-implement na po kita tibad starting the month of February. Kadaklan sa mga project staff for the year 2023, na po si bidding kan November and December, igwa pa po ngunya na bulan na January. Hopefully by February, tapos na po kita sa bidding kan gabos na mga projects and implementation na lang kita tabi alin. Including itong mga proyekto sa mga may kinaaraman sa pagpatugdok nin bagong eskwelahan and mga bagong school buildings in existing schools. Pigiling ko po si satuyang annual budget for the year 2023 as taranta po na ang may pinakahalangkaw na appropriation is in the area of health. Kuyan po yan. Sa salud, I think our appropriation is 180 million pesos. For health services naman. For health services. Kabali na dyan itong sa City Health Office, main City Health Office, kabali itong City Health Office 2, itong sa Carolina, Our Lady of Lourdes. Our Lady of Lourdes, and then ining City Hospital sa Peña Francia. Total of around 180 million pesos.
Pero si Pandua, base sa annual budget, nasa 152 million our budget for education. Budget for education, 150 million, 52 million pesos, Tabi Allen. Pero, ninuli po nga ni Taigwa kitang commitment na mas lalong paurugon ang edukasyon, aaboton Tabi ini Allen in 200 million pesos. Baan po may maghapot, sa inmahali. Yan po. Yan Normally po, ang budget for our public school system is taken from the Special Education Fund managed by ESO, School Board. Education, Scholarship, and Sports Office. And then with the school board as the governing body. Ang allocation for SEF for the year 2023 is 115 million pesos. Ang nakatagama para po sa capital outlay is only 41 million pesos. So, mas dakula itong para sa pansweldo, kan mga locally funded teachers, non-teaching personnel, si programa na hinahagad po kan Department of Education on various subjects, MOE, including itong sa sports. Okay po. Dahil po, kung tutuuson, mga duwang school building lang ang kaya kan 41 million pesos. Minarahay po kan sa indong lingkod na kung anon si budget from the local development fund, from the general fund. First time tapong gibuhan yan. But that is already allowed. Daimang kuta, kaya alang may commitment po kita para sa marahay na edukasyon sa tuya pong syudad. So, what are we expecting for the year 2023? Number one, magkakaigwa po kita nin bagong eskwelahan, Mabulo National High School. So, inot na school building, itutugdok po, hopefully within the month of January, si groundbreaking and start kan construction kan inot na school building for Mabulo National High School. Sa insa mayor duman sa Mabulo ibubukta? Magiging integrated kaya school siya. Duman na sa Mabulo Elementary School. Pig-assess me po yan kan Department of Education. Tamayo kitang nakukuang daga. Lote sa Mabulo. Minarahay na pagdesisyonan with the conformity of the Department of Education na si sarong parte kan Mabulo Elementary School, i-allocate po siya for Mabulo National High School. So, igwa po kitang panibagong eskwelahan na panibagong eskwelahan. For 2023. As in, itutugdok ta duman, 2-story, 6 classroom building. Basically, initial building yan. Initial building po yan. And dakula ang katabangan po kan bagong eskwelahan na ini, kan bagong school building. Sa problema na inaatubangon yan kan NCSAT, Naga City School of Arts and Trades sa Sabang. Dahil sa kakulangan man po kan classroom na inaatubang kan nasabing eskwelahan. Now, inaasahan ta na si mga taga Barangay Mabulo, si grade 6 ngunyan, magiging grade 7, duman na maklase sa Mabulo. And I think around 4 classrooms ang kaipuhan tulos and 1 for the principal and teacher. So may excess po kita ang saro. Yan. Another school na mautang ma-establisar sa Longgigi Elementary School sa Barangay Kararayan. Ang problema na mautang ma-resolveran si congestion sa Don Manuel Abella Central School. Base sa survey na ginibo po kan Department of Education, kung matugdok nin sa Longgigi Elementary School, magkakaigwa po tulos nin 312 na estudyante sa eskwelahan na yan. And kadaklang kayan, si bawas, may mga bagong estudyante, pero kadaklan, bawas duman sa Don Manuel Abella Central School. In other words, madidecongesta ito. And mairara nita sa mga tao, sa mga community duman sa Salonggigi, sa may Palmera Village, even itong mga taga Bistansa. Ayan, pwede na duman magklase.
So, dahil po dyan, ang kaipuhan ta, I think is baad 2-story, 6 or 8 classroom building. Igwa na kitang budget for the school building, pero mayo pa kitang daga. So, naghahanap po kita duman. And may initial discussion, mukhang makakakuha po kita. Pero ang sabi ko nga ni, kung mapupwede, as early as January, tanganing by February, mapo na. So that by August, ayan, Pwede na magamit. magamit na. Igwa ng sa Para po Longgigi. sa kralasihan na naman. Yan, sa Longgigi Elementary School. So, duwang school building na. Apwera po kaya. Basically, bagong eskwelahan. Bagong eskwelahan and with new School buildings. school buildings. So, why kayan, si pangangaipo para sa mga bagong school buildings as follows. Number 1, Del Rosario National High School, 2-story, 4-classroom building. Yabo Elementary School, kaipuan na po dumani dagdag na school building, Baka po may katapos 2-story, 4-classroom. That was 2 years ago. 2 years ago. Oo. Gusto mo sabihin, Mayor, kuya natulos, nagkulang natulos si classroom. Kukulangon na. So, 2-story, 4-classroom building para sa Yabo Elementary School. San Isidro National High School, kaipuan tananin additional school building. Kasabay-sabay man ini kang yabo. Iya, sa Tapos kulang nga naman sa Santa Uniones. Cruz, kukulangon na po siya. And ang kaipuan po duman, 2-story, 6-classroom building. Digdi po sa Balatas National High School, kukulangon na po siya, kaya ina-anticiparta. 2-story, 6-classroom building. And then, duman sa Santa Cruz National High School, igwa kitang ongoing duman na 2-story, 6-classroom building. Madali na po yan ma-turn over. Pero, next week, pupunan, magkakaigwa kitang groundbreaking para sa 2-story, 8-classroom building. Santa So, sabi Cruz mo yun, National High School. In 3 years time, sa Santa Cruz, in 3 Three. years time, tulong building tulos ang yaon duman. Iyo. Pantulo si pupunan next week. Kaipuhan yan tabi, Allen, ninulit dakulaon ang populasyon ng onyan kan Santa Cruz National High School. Para sa grade 7, 8, and 9, 595 students. And comes next school year, 2023-2024, magiging 800 siya, around 800 students. Kukulangon na po si classroom. Sa bagay, Mayor, mala nga ni ngunyan kasi pinagibot ang evacuation center na kampangan. Ginagamit. Yung ang gamit na eskwelahan ngunyan. As temporary learning shelter. Dahil kulang na po talaga si Kulang na siya. So, in anticipation sa pangaipo sa araw kani kada kulang numero kan estudyante, mapatugdo kita nin another school building, 2-story, 8-classroom building. Apwera kayan, ang Pacol Elementary School, base sa Department of Education, kaipuan naman po ninda, may nakatagama po kita dyan, 2-story, 4-classroom building. So gabos ini, Allen, si mga bagong eskwelahan ini, na charge sa local funds, kan sa tuya pong syudad. Minsan may naghapot, tanong tada yan ihagad sa Department of Education. Sinubukan na po mismo ang DepEd Division Office, kaya lang daing gayo maray, daing nag-aabot. So, kita po baga, Mayor, mga estudyante tayan mga namamanwaan tayan. Education cannot wait dahil man po pwedeng sa irarom yung kang puyam, puning kahoy magparakralasi. Precisely. Kaya ini kung tutuuson, ining anom yata ito na-mentionar ko na mga bagong school buildings, dakulaon na kantidad ang kaipuhan. Plus all other requirements in our education center, that's more than 200 million pesos, including the allocation for our scholars. Kaya, malinaw, under our 2023 annual budget, including that of ESO, ang prioridad ta, edukasyon. Sa bagay, Mayor, tama-tama man ang gadinita. Kung hihilingon tangon yan ang terrain kang naga, haros day po baga napupundo na ang mga bagong investments. Correct. Dakulang investments na kaipuhan tang i-maintain itong manpower requirement
Kaning maburukas sa mga bago, especially po garo nga ni ang aram ta po ining SNR mapuuna. Ay nagpupuuna nga ni pala. Si construction, halos 30% na 30% na. Pero mayor may masunod pa ata si competitor Landers. Landers, pero Landers. nakabuntot na. Supposedly December pero naabala. Ang sigurado within the first quarter mapuon sinda. Gusto nilang ihabol bago mag-fiesta. Ang SNR sigurado na by July or August operational na po sinda. Pero in Englanders gustong maghabol. Now each one will require around 150 new employees. Yan. Ini mayor si Dua pa lang yan. Si Dua. Igwa pa kitang itong nainot duman sa Almeda. Itong Lautas Luan. Lautas Luan. Incorporated. Medyo daradakula na si investment niya pero dumping pa lang yan. Dagos-dagos na po yan ang commitment sa Satuya. So basically mayor, si idea, Billion peso investment ito. So basically mayor, si idea is kung dakul kitang mapagraduar in 4 years time ning high school, by that time, burukas naman ini mga bagong investments na nangangaipuhan ng mga bagong empleyo. Ayo. So, igwa pa, may mga gusto pang magralaog. meron itong ego zone sa kuyang. Kumusta? Yan. Ining eco zone Sa- or industrial park, importante ho na maray po ini na itinutulod kan sa tuyang administrasyon. Dai kita nakasecure nin presidential proclamation during the time of the Duterte administration. Paglaog po kan Marcos administration, sinaging policy iyon na ibalik giraray sa pesa. As in adalan, mag-agi sa kaparehong proseso. So, susubaybayan ta po yan, pigkakaulay ta si Director General Teo Panga. And nagtao po sa tuya nin commitment, mala po nga nita kan September 29, nakapasar na po si kinakaipon na board resolution, and then na-endorse po tulos siya sa Office of the Secretary kan Department of Trade and Industry. As in kan December, matapos man po si Satuyang pakiulay, na-endorse na siya sa Office of the President through the Executive Secretary. Sa pagkakaaram ko, iguang 11 na application for economic zone. Sa Pilipinas na po yan. May nainot sa tuya, Saro. Kita nakabali duman sa Panduang Bats. 4 kita duman sa Panduang Bats. 4 na applicants. Ang naga si pang-4. So, yaon na siya sa Office of the President. Sana mga po kita na itao. As in, magpaluwas po nin Presidential Proclamation. Ano po ang karahayan kung igwa kitang industrial park or economic zone? Right now, igwa na po kitang sarong investor na nagahalat. Kaipuan po ang Presidential Proclamation for purposes of availing of certain incentives para duman sa mga makinarya, para sa mga items na iaangkat hali sa luwas kan Pilipinas, and para man po sa fiscal or tax incentive holiday for a period of 5 years. Yung kaya ang kaipuan Dakula kan po. mga investors. Dakulang kwarta po yan. Kaya kaipuan po si deklarasyon na ang lugar, 25 hectares, is an industrial park or economic zone. Inilang pong inot na investor ta will bring us no less than 1,000 employment. 1,000 po. 1,000 po yan na trabaho. Pag operational na po siya, fully operational. And pwede pa po yan mag-expand, depende po sa sitwasyon, depende sa pangaipo. Ang commitment po sa Satuya kan PESA ni Director Panga, incidentally Bicolano. Kaya madali po si pakikipag-ulay ta sa iya, sa PESA. Iyon natatabangan kita na magdara siya nin mga investors sa Naga. Si 25 hectares can still accommodate depending on the area requirement kan kada investor
pero pwede siyang mag-accommodate in around 7 or 8 more new investors. And an estimate of around or no less than 10,000 total of around or 10,000 new jobs. New jobs, mga bagong trabaho. Mayor, Kaya ini po ko yan medyo pusog po pati ini dahil ang pag-uulayan tang klase ng trabaho, long term po yan. Long term. Bako lang yan bulan, bako lang yan saro, 2 taon o 3 taon, long term po yan. Kaya marahay po, igwang dako lang karahayan ang dara. Pag-abot sa urulay negosyo, as in ekonomiya po kan sa tuyang syudad, and syempre trabaho as in hanap buhay. Mayor, si initial na nagpaplano na magbugtak na kutaan na kung yaon na kutaan si Presidential Proclamation, anong klaseng industriya po siya? Inibaga itong mga bushing, itong mga itong parte kan sa mga kotse, sa mga sasakyan. So basically, Mayor, ganun nasa manufacturing. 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 So kung maluwas ka ni Mayor, kung sakaling madagos po ini ang primerong manufacturing industry sa Naga. Sa Naga. Ayo. And si commitment sa tuya, ako po pati, dahil man mapundo, pakikipag-ulay sa mga investors. Basta madara po nin trabaho, nin karahayan sa Naga. Sa iling ko, ako very optimistic ako na once mag-issue ng presidential proclamation ang sa tuyang presidente, dako lang karahayan ang madadara ka ini. Dako na negosyo, as in hanap buhay. Sa bagay, Mayor, ang ibang mga syudad, halimbawa, si Santa Rosa, Laguna, kang nagpuon itong sa indang nagboom na maray si ekonomiya ninda dahil kani mga manufacturing industries. In fact, kasoon kaulay ko si Mr. Roel Oliver, si team ninda, si Hana, si PJ, itong si MCI team, na-mention po ang Santa Rosa. Ang ekonomiya po talagang mas maray kesa sa Naga. Although, overall, mas matibay ang Naga. Mayor, medyo halipot na lang po si Kuyan sa tuyang oras. Dakulon kitang piglalauman ng mga industriyang maburo ka sa Naga. Investments, ining mga ining mga plano tapos sa turismong mabutong ning mga bisita sa Naga. Kumusta po, Mayor, si plano for 2023 na mga road networks? Ayan. Mahalagaan mga bagong tinampo. Nahiling ta po si Darang Karahayan kan City Science Balatas Road, di ba? Si na-decongest itong dyan sa may area kan Magsaysay Balatas. Inaasahan ta po this year 2023 na makukumpleto ta na si widening kan City Science Balatas Road, pero mapuon po kita digdi sa may Magsaysay City Science. Sinakaw ata pong budget for that section 20 million courtesy of Senator Sani Angara. Si kasunod po kayan, poon duman sa may City Science, itong bagong tinampo, si widening po kayan, nakasecure po kita in 49.5 million from Senator Bong Revilla. And then, poon man po digdi sa may Magsaysay, Balatas, papunta pong Kararayan, nakasecure po kita in 300 million pesos para sa reblocking kan ibang portion and widening. So, makakaiba na dyan, Mayor, si Permi bagang, iyan baga itong garurekudo na perming yes. ng maray. Mapapakaray na po ito. Mas mahiwas po ito. And sana makaantos po duman sa may sentro kan Kararayan. Pero kung daiman, makikiulay po kita giraray. Gusto ko pong matapos po yan. Ito po, about 10 years ago, medyo maluwag pa po yan dyan. Ining Balatas Kararayan Road. Pero po ngunyan, grabe na ang trapiko po dyan. So, kaipuhan po na magkaigwanin widening. Although may challenge na aatubangon. Dahil igwang certain areas, halimbawa sa may Zone 5, Balatas, sa may San Rafael, sa may sentro kan Kararayan, na encroach na. Na-encroach itong mga road right of way. Pero sana maintindihan kan mga naka-star sa lugar na yan,
ang need for us to widen the road. Iyo po, tapati garo mayor kung mabukas na kita ning convention center, agihan din ini. Magiging agihan siya. Paduman sa convention center. And in that regard, anyway, base man sa regular programming kan DPWH, may budget of 55 million for the continued widening kan San Felipe Pacol Carolina Road. So dako lang bagay na din po 'yan, 55 million. By the way, Mayor, may balang ko, Mayor. Si 20 million na tinaon ni Senator Sani. Kung tama po, Mayor, puon digi sa kanto ka ining magsaysay, going city science. Basically, may padyakan. Sa may padyakan. Pasirin sa science high Oo, school. So, i-widening pa siya. Halos iyon na yan, pero may mga area kaya dyan na ipasimentado, dangan may mga raot na pong kalsada. I-reblocking. Ayan, i-reblocking po siya. So, gabos na kaipuan na pakarayon po dyan, including itong magiging walking or jogging lane. May kabali baga sa plano ta, iwa kitang circumferential jogging or walking lane. Ayo, ini mayor ang nanunutaran tanong niya sa mga bagong pinapagibong tinampo kang syudad. Apuera kang 4 lanes, incorporated na itong sa mga kahoy, igwa ng 3 line. Igwa dapat siya. May 3 line, pero ngunyan, igwa ka ng pedestrian walkway and running lane. Yes. And igwa pang bike lane. May bike lane. Itong dyan sa may City Science Balatas Road. Ayan. So, magiging magayang tabi siya, Allen. So, ang ini-expect na po, Mayor, in the next, siguro probably next 2-3 years time, ang mga paradalagan sa Naga, sa mga paralang. Yaw na yan sa lugar na yan. Sa lugar na yan. Hanggang sa, iko-connecta yan, papunta po duman sa may Cesar, and then papunta duman sa may Eternal Garden, sa may Basilica, and then digdi sa may Magsaysay, iunguhon ta po na makumpleto na circumferential. So, kuya pala Mayor, Science High School, Leon sa Aurios, then laog ka sa Balatas, itong bagong tinampo, Kararayan Balatas Road, tapos luwas ka sa Magsaysay Giraray, paikot. Okay, aya. Idagdag ko lang, Allen, igwa kitang ongoing onyan na Bicol River Esplanade or Boulevard, duman sa may Tabuco side kan Bicol River. Dai pa yan nahihiling kan mga tao, pero ongoing si construction kayan. And for the year 2023, ipapadagos siya, and then maiko-connect na magigibuhan na nin tulay duman sa may Sagup Creek. Importante na matapos itong tulay and makabalyo na duman sa Sagup Creek. Ninulita after Sagup Creek, of course, ipapadago si Boulevard hanggang duman sa may boundary kan Naga Milaor. Pero mahalaga itong after the Sagup Creek dahil duman na mapuon si Park and Recreation Center, pasyaran para sa Naga. Bago takong parke sa Naga. Bagong parke, bagong pasyaran. This will be consisting of 5 hectares with various facilities na mauta pong mahiling sa lugar dyan, ikakaraagta. Even including cultural center. Cultural and event center siya may. With museum. With museum. And then ground. Open concert ground. Plus playground para sa mga aki. Various facilities. Wholesome plus of course igwaman po diyan some commercial aspect. Sa ibatang mga okasyon sa piyesta diyan ta nagigiribuhon. Likewise, kaulay ko po ang Philippine National Police, ang Station 5 po ni dayaon sa may terminal. Siguro mawalat lang kita diyan, magiging substation 'yan, pero ang main police station po mauta na darahon duman sa Park and Recreation Center. Ma-provide kita sa inda, ang sabi nila minimum of 500 square meters. Sabi ko mas 1,000 pwede tang itao sa inda.
Double purpose, magkaigwa na sa sindanin sa Diring Harong, pandua, security. So gawin mo yun sa tourism police duman. Ano? Tourism police Yes, duman sa oo. Kaya magiging magayon po ano. So continuing man po si construction and padagos man po si pakikipag-ulay ta, bako lang sa Department of Public Works and Highways. We will also be approaching some senators for purposes of the facilities na ikakaraag ta duman. And hopefully makapuon po kita 2024. 2024. Exciting ang 2024. Pero meron, ining bagong boulevard ta. Basically po, pang-antisipara man ini, duman sa pagbubukas sa Tondua, si SNR sa Kasilanders. Actually, ang mayor na tinampo na ma-resolve kan problema dyan sa may diversion road, sa may Robinson, iyon na po itong Almeda Mabulo Bypass Road. Paghama na po siya, by the way, kompleto na si budget kayan. For 2023, si 200 million for the bridge, and itong another 200 million para sa Mabulo section, available na for the budget year 2023. So hopefully, maibid na po tulos siya, and tibaad sana by 2024 matapos na siya. Kung daiman 2025, iyo po talaga yan ang gagamiton ta na bypass road, tanganing si mga mayo man tuyo Sa na diversion. bihikulo dyan sa diversion area, duman na mag-aragi. Dahil ta napapaagihon digdi sa may diversion. Pero, tama ka man, Tabi, Allen, makakatabang man ining Boulevard Road along Bicol River. From duman sa may gilid kan Caltex Gasoline Station sa may diversion at ubang kan Bombo Radio, ito si entry road kan Boulevard. Nasabi ko kasi bago, sagkod na siya, haranin na siya duman sa may Sagup Creek with the additional budget that we were able to secure for the year 2023, makukumpleto ito plus si Tulay. By 2024, mas dakula si Malaog na budget. So pag nakaabot po yan hanggang duman sa may boundary kan Naga Milaor, duman sa Almeda Mabulo Bypass Road, that is another help, solution sa problema sa trafiko sa may diversion road. Actually, mayroon maluwas, garo kuya yan eh. Although win-win area. Win-win solution si lugar ta, si tinampo ta. Kung gusto mo magparapay nga, after mo mag-shopping, igwa ka ng... Ayan, lakaw-lakaw. Lakaw-lakaw ka doon sa area. Mayor, balikan ko Mayor si Pigpo ng tapong topic Mayor. Nagbaraba si Gabos ng Pundo. No, nagbaraba si Pundo ta. In fact, Gabos na opisina, pigtapyasan ng Pundo. Pero Mayor, may saro kaming anotaran. Gabos binabaan except for the scholarship program. Tama, Allen, dahil mahalaga po sa Satuya ang edukasyon, bako lang sa basic education from kinder, elementary, and high school, kundi siring man si sa koleyo. So, mas dinagdagan po si budget for our scholarship program. Tanganing mas dakol man si pwedeng mag-avail na mga Nagenyo. Poor and deserving students who are Nagenyos. Mayor, Apwera kayan, Allen, ini kaipuan ko sigurong i-anunsyo na. Nag-o-offer po kita nin scholarship grant para sa mga TOs but deserving students who would like to take a medical course. actually, Si mga gusto maging doktor. May interest, may kakayahan, alagad, kakayahang mental, intellect, pero kapos dahil tios nga niya. So tatabangan po kamo kan lokal na gobyerno kanaga sa indong pangaturugan na maging doktor. Sasaguton mi po, mayong limit po as to tuition, si full tuition
Kung 50,000 per semester po yan si aasumiron. So, Unlike ko yan, dahil ma-apply itong ngunya na bagang 18,000 ngayon. 22 per semester. Per semester. Ngunyan, kung halimbawa ang tuition is 50,000, 60,000, or 70,000 per semester, iyo po yan ang babayadan kan lokal na gobyerno Canaga. Specifically for medicine. For medicine. Pero on condition. Kaya lang, ang condition, actually, pabor man sa mga estudyante. Ano po ang condition? Ang condition, iyo po na kung ika po nakapasar sa roon ng doktor, matrabaho ka sa city. Actually, may requirement man talaga baga ang residency sa mga doktor. Return service. Service. Kaya lang duman kaya sa present scholarship program mayong siring na return service. But insofar as medicine is concerned, magkakaigwa po kita ng return service. Especially mayor na itong pagbukas na din kang bagong ospital. Yan. Ang kagayunan kay ni Allen, ma-return service ka, susweldohan ka pa. Di ba? Actually, may baga supposedly ang residency nga ni baga, di ba nagbabayad, baga may sinda may binabayad dapat. Kumbaga, assured ka na may trabaho ka, na may hanap buhay. So, grab this opportunity. Anybody who is right now enrolled, for as long as poor but deserving, can come to ESO or my office and file the necessary application. Yeah. Mayor, tika po na po kita, Mayor, sa oras. Mensahe, Mayor, sa mga taga-Naga. Dawa na po may angat na inaatubangon yan. Laomon po kan sa kuya po mga namumutan, ng mga Nagenya, na mapadagos man po giraray an sa tuyang mga programa, asin mga proyekto. Papangyarihon ta po an sa tuyang pangaturugan para sa Naga, para sa padagos na pag-uswag kan sa tuya pong syudad, para matawan nin mas marhay na puturo an Naga. Maray na pagkaaga. Yan po mga tugang. Mabalos, Mayor Nelson Ligacion. Nakaibanan ta po niya mga tugang Mayor Nelson Ligacion. Halawig po sa tuyang irestoryahan. In fact, no commercial break. Tangaring pong matukarata si mga gigiribuhon mo niya na 2023. Mahalaga po ining maray na maaraman kan lambang na genyo. Dahil po kita ang direktang mabinipisyo sa mga programang ini kang Ligacion Administration, kang gobyerno lokal kang Naga. 150 million mga tugang ang nakaltas, ang nawara sa Naga, alagad sa mga lakdang na ginibok kan sa tong alkalde, nakadisponer kita. Kulang-kulang 1 billion pesos for 2023 alone para sa mga bagong programa kang syudad. Nagigiribuhon po ngunya na 2023. And masingani may mga angat, pigihiling ta po na marhay ang magiging dalagan mga patrabaho, mga proyekto, programa kan gobyerno lokal para sa mga taga-Naga, asin sa mga pagtaraid tang mga munisipyo, asin sa mga madirigdi po sa tuya, para po ma-maintain kang Naga ang sa tuyang pagiging competitive city sa entero pong Pilipinas. Bueno mga tugang, sa ngaran po kasamuyang mga pag-iriba digdi sa Sepio, sa ngaran po kasamuyang mga partner radio station, 100.5 Bicol Idol FM, 89.5 radyo natin. Mabalas po sa indong pag-antabay. Ini po ang sindong lingkod, Allen Rayondanga. Thank you, Mayor. Sa tuong ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.